Manusia tuh macam-macam komennya. Macam-macam komennya. Nah kayak ulun nih nah, kayak ini nah berdiri malam ini kayak ini. Ya ada aja nama ngomen kena. Bah jah berdiri diri nangin tok. Kada badab hadapan orang tua berdiri. Salah. Kayaknya ulun berduduk cara mah nang di belakang protes. Jangan ada bapak lala lu mau undang berduduk aja berumuran. Protes pulang. Sara besantok neh. Sara besantok, sara bermacam-macam sudah. Melihat orang bagamis ungu ada aja nama protes. Ada nang ketujuh, ulun guru aja ketujuh melihat pian bagamis ungu tuh. Rasa-rasanya unik benar guru. Ada nama protes warna kijil aja. Ada juga nama protes. Walhasil amun mendengarakan pendapat manusia minik talinya. Mau pakai apa bang? Mau komentar apa? Biar anjing menggonggong. Aku kada mau tahu. Taros saja kada peduli. Biar orang menyambat apakah terus akan ampun kita. Selama itu kada mengganggu orang lain. Selama itu tidak melanggar aturan Allah. Teruskan apa nang kita gawi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, semuanya yang berhadir, ampun maaf ulun kada menyambatakan ngaran-ngaran pian barataan, namun tanpa mengurangi rasa ta'zim dan hormat ulun lawan pian-pian semuanya. Para pejabat pemerintah yang berhadir, cek. Si. Yang terhormat para pejabat semuanya yang berhadir dalam acara malam hari ini, baik sivil maupun militer, yang ulun hormati, yang ulun banggakan, sahibul majlis Masya Allah, ayahanda kita yang mulia Pak Haji Yadi, Masya Allah luar biasa beliau. Wasilah beliau kita bisa berkumpul pada malam hari ini. Dan tentunya yang kita banggakan, yang kita hormati Pak Haji Rahman Ebol, beliau kada bisa hadir, namun beliau menitip salam kepada pian-pian sabarataan. Hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan kita sabarataan mendapat ridha Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur alhamdulillah malam hari ini kita ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala bisa berkumpulan pada suatu perkumpulan yang insya Allah menjadi penyebab hati kita bisa menjadi damai. Majelis yang insya Allah membuat hati kita menjadi tenang, membuat hati kita menjadi nyaman. Karena pernah dikatakan oleh Sayyidah Ummud Darda dalam perkataan beliau, talabtul ibadata bikulli syai
fama wajadtu ashfa li sadri min mujalasati ahli dzikri. Aku cari, kata beliau, ibadah di tiap-tiap sesuatu, maka aku tidak pernah mendapati yang lebih nyaman, yang lebih sejuk, yang lebih dingin, yang lebih adem bagi hatiku daripada aku berkumpul dengan orang-orang yang ahli zikir. Perkumpulan macam ini namanya majalisuz zikir, majelis yang di dalamnya digunakan untuk mengingat Allah, majelis yang di dalamnya digunakan untuk menyebut nama Nabi Muhammad. Maka majelis yang seperti ini insya Allah menjadi penyebab hati kita menjadi tenang. Mudah-mudahan tenangnya kita duduk di sini sampai keberkahannya sampai ke akhirat nanti. Nah, hadirin sekalian rahimakumullah. Masih kada nyaman suara aja? Coba disetel dulu. Yang mana? Cek. Kayak pembawa acara tadi itu bagus suaranya. Kalaunya ini berarti efeknya buangi. Satu penggambatan. Ini Bang. Ini kebanyakan mikrofon ya kayak ini nih Bang. Cek. Nah. Kebanyakan binian hendak ya Pak. 5 ikong pilihannya ulun menghitungi tadi. Nampak ampihan nih, jangan cocok nah. Bemasker nyala. Cek. Si 1 2. Nah, hadirin sekalian rahimakumullah. Napa leh ndak disambet. Alhamdulillah malam hari ini di dalam perkumpulan yang mulia ini insya Allah kita sedikit demi sedikit mengkaji sebagian daripada petuah-petuah agama kita. Di antaranya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau pernah menegaskan bahwa manusia ini kainanya ada suatu saat di mana manusia, kata Nabi, la yubalil mar'u ma akhadahu aminal halali aminal haram. Kata baginda Nabi SAW, suatu zaman akan mendatangi manusia di mana zaman itu manusia la yubalil mar'u ma akhadahu. Seseorang tidak peduli apa yang ia ambil, aminal halali aminal haram. Apakah ini dari yang halal ataukah dari yang haram? Ulun kira zaman itu sudah masuk wayah ini. Sudah masuk wayah ini. Yang disabdakan Nabi ribuan tahun yang lalu, wayah ini sudah terjadi. Manusia kada peduli apa nang inya dapat. Manusia kada peduli apa nang inya ambil. Yang penting aku dapat, kada peduli halal, kada peduli haram. Apakah pian merasakan wayah ini sudah terjadi? Sudah terjadi apa belum? Sudah. Ulun pun merasakan demikian. Manusia nih wayah ini banyak pembarangan ba ambil. Kada peduli dah urusan halal haram tuh nomor 13. Yang di nomor 1 kan yang penting parutku kanyang. Yang penting aku dapat banyak. Inya kada peduli mau halal mau haram kada peduli. Dan ini di bidang apapun sudah terjadi, sudah bisa kita melihat. Orang kahahandakan sugih ada nang menggadaikan keimanannya bersekutu dengan jin-jin kafir. Contohnya inya mengaji babi ngepet. Jadi manusia berubah menjadi babi, dirut hidung menggisuti rumah orang. Bila hari malam nih
dirut kayak itu. Bilanya menggisut tarabangan duit turang. Enya bersekutu dengan jin kafir. Konsekuensinya orang muslim melakukan demikian, maka berarti inya menggawi perbuatan syirik yang mengakibatkan inya murtad, keluar dari Islam. Ada yang bersekutu dengan jin-jin yang lain. Ada juga nang berisi pengajian yang memalit-maliti orang kayak itu nah. Bila dipalitinya orang habis, orang hilang ingatan. Ada pian ilmunya nang kayak itu, tapi insya Allah mati jadi hantu pian. Insya Allah mati jadi hantu itu. Bila manggawi ilmu nang kayak itu. Ini wayah ini. Ada yang menghalalkan segala macam cara. Pokoknya yang penting aku dapat duit. Itulah yang disebut oleh Kai Haji Roma Irama, 1001 macam cara orang cari makan, dari menjual koran sampai menjual kehormatan. Deng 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 deng. 1001 macam cara orang cari makan, mulai jual koran sampai jual kehormatan. Jual koran halal, berjual kehormatan haram. Kehormatan dijual, paham aja tuh kita lah, WTS, PSK, itu Sambialau. Paham aja lah sudah kayak itu toh, bahasanya kada perlu dihalusi lagi. Haram nan demikian. Tapi orang wayah ini kada peduli nang kayak itu, nang penting dapat duit. Ini masuk sudah zamannya lah. Nah, sebagai kaum muslimin, sebagai orang yang beriman, tentunya kita memperhatikan apa yang disabdakan oleh Nabi kita. Kalau orang lain barang haja ambil, kita sebagai orang yang beriman apik, pilih. Nang mana nang halal kita ambil, nang mana nang syubhat kita tinggalkan, apalagi yang haram. Jangan ambil ampun orang. Pisang orang jangan ditabang. Ampun orang yuk, lain ampun seorang. Tuh ada lagunya itulah, jangan ditabang. Jangan ditabang itu pisang ampun orang. Jangan ditabang. Jangan ditabang itu pisang ampun orang. Jangan ditabang itu pisang ampun orang. Jangan ditabang-tabang, haram. Ambil ampun orang. Salah liriknya lah. Cuma tuh anunya titiruannya gitu. Ngarannya ampun orang ya jangan diambil lah. Ampun orang. Amunnya halal, oke lah kita ambil. Nah, kita apik, kita pilih. Ketika makanan kita halal, insya Allah anggota badan kita akan bergerak untuk beribadat. Yang disebutkan man akalal halala ata'at jawarihuhu sya'a am aba. Siapa makanannya halal, maka pasti anggota badannya akan berbuat ketaatan. Sebaliknya waman akalal harama asad jawarihuhu sya'a am aba. Siapa makanannya haram, maka anggota badannya pasti berbuat maksiat. Makanya kita pilih, wajib kita pilih nang halal-halalnya aja. Nang haram, nang syubhat jangan. Kita berjaga-jaga karena kita mengikuti kepada Nabi Muhammad SAW. Yakin aja pian, yakin aja. Jangan ada sampai berucap nang kayak ini nah. Uma guru, jangankan mencari nang halal guru nang haram jauh. Jangan ada nang berucap kayak itu. Orang beriman kada boleh berucap macam itu. Karena kita memiliki keyakinan wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Tidak ada yang melata, yang bergerak, yang berjalan di muka bumi melainkan rezekinya dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangankan manusia, binatang yang paling halus sekalipun rezekinya dijamin Allah. Nabi Musa pernah disuruh Allah taala memukul batu. Musa, pukul batu. Dipukul oleh Nabi Musa. Tang, sekali catuk hancur batu. Catuk lagi ya Allah taala, hancur pulang batu. Catuk lagi hancur pulang. Sampai di batu nang paling halus, di belahan batu nang paling halus itu ada ternyata samut berwarna hirang.
Samud warna hirang. Musa, ujar Allah, perhatikan, di dalam batu ada samud. Coba ikam pikirkan, kemana samud tuh mencari makan? Jalan mana tambusnya? Jakanya samud dikurung di dalam toko, banyak jalan. Jalan bawah, jalan hahalapatan banyak aja. Tapi ini samud di dalam batu, datang mananya keluar batu singkarasan kayak itu. Samud tuh maigut nang walateh gen uyo. Apalagi maigut batu, kada mungkin. Tapi lihat, samud hirang di dalam batu, kawah hidup. Kawah hidup, siapa nama memberi rezeki? Allah subhanahu wa ta'ala. Dalam kamus kita orang beriman, selama hayat masih dikandung lintuhut, maka rezeki pasti ada. Pasti ada. Mau rezeki itu pian cari ataupun rezeki itu kada dicari, pastinya sampai kepada pian. Ujar orang bahari, rezeki musang kada taka halang, rezeki halang kada taka musang. Dasar rezeki seorang datang nunta eka rumah. Yakin je pian, yakin. Dan teori yang berbeda ini dibuktikan oleh dua imam yang madhabnya terkenal di dunia. Satu Imam Malik, yang kedua Imam Syafi'i. Imam Malik gurunya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i muridnya Imam Malik. Berdua ini argumentasinya berbeda. Berbeda pendapat. Antara murid lawan guru berbeda pendapat. Apakah berarti murid ini kada cinta lawan gurunya? Kada. Imam Syafi'i cinta lawan guru sidin. Tapi dalam hal ini bolehlah berbeda pendapat. Boleh. Dan masing-masing mengedepankan dalil. Dan di antara keduanya tidak ada saling dengki mendengki. Kada ada saling salah menyalahkan. Bujur ampunku, ampun ikam salah. Bujur ampunku, ampun pian salah. Kada ada. Kedua-duanya saling mengagungkan, saling menghormati. Imam Syafi'i besi argumentasi walana kasbun kullifa. Kita ini ada memiliki usaha yang diberatkan kepada kita. Bila hendak dapat rezeki harus dicari. Walaupun usaha itu bukan hal utama yang bisa mendatangkan rezeki. Usaha itu cuma sabab. Yang musabbib tetap Allah. Nang maulah sabab ya Allah. Nang menjadikan sabab ya Allah. Nang maulahkan akibatnya ya Allah. Cuman bila hendak berezeki harus dicari. Ini pendapat Imam Syafi'i. Ujar Imam Malik kada. Jadi Imam Malik dasar rezekiku datang orang matarkan ke rumah. Itu rumus Imam Malik. Pokoknya Imam Malik kada berusaha. Gawian sidin maajar. Bila dasar rezekiku datang haja ke rumah jadi Imam Malik. Imam Syafi'i membuktikan pandir sidin. Imam Malik pun membuktikan pandir sidin. Singkat cerita Imam Syafi'i tulak berjalan. Tetamu orang memanen anggur. Kawakah jadi Imam Syafi'i umpat begawi di sini? Kawa jurang. Nih gini memanen anggur. Digini sidin memanen anggur. Tuntong memanen anggur. Diupah orang sajamil anggur. Ngertilah sajamil. Jamil tuh kampel. Kampel ngerti kampel? Jintingan purun. Napa bahasa sini? Bakul. Bakul. Lanjung. Lain pulang lanjung leh. Nya lain daerah, lain bahasa. Kayak topang harap dimaklumi. Inggih bahasa kalua jamil. Bahasa pian mungkin kampel. Jintingan purun. Nang wadah purun baanyam ada jintingannya tuh jamil bahasa kami. Bahasa pian kampel. Paham aja toh, lain lubuk, lain ikannya. Lain benua, lain bahasanya. Wadah kami kuyuk. Wadah pian apa? Duyu, hadupan, aso. Kuyuk, kutang. Kutang, ada kutang. Kutang tuh bagian kandangan bagian dalam nyamber kutang. Ai jaganannya kutang lalu aja. Jangan di belakang dasar lanji supir ngene aja.
Kada lanji ada bahasa sidin dasar bujur. Mun bahasa kalua kuyok, bahasa Indonesianya anjing. Beda lah, beda daerah lain, pakaiannya lain, sambatannya lain. Ya perlu juga lah kita memaham bahasa orang. Bahasa kami pisang batatak-tatak, bagbulun lawan galapung tuh ngarannya cakuduk. Cakuduk. Bahasa orang Banjar jalabia. Sapalih di Martapura menyambat gumpal pisang. Tapi kalau pian taka Samarinda sambatannya palir kambing. Lain lah. Nah, lain pakaiannya, lucu juga. Lain daerah lain bahasanya. Bahasa Sampit napa? Hah? Amun kami geguduh tuh yang pisang cabang-cabang tuh geguduh ngarannya. Nang pisang bepanjang, ini nambah tatak-tatak, bebungkal-bungkal bisa dibuati ti wadah. Ya kan usah demo gen. Bahasa kami cakuduk, nang bebuka-bungkal kene cakuduk. Jorang Martapura tadi gumpal pisang. Bila diisi tiwadak gumpal tiwadak ngarannya. Nah bahasa Samarinda paler kambing. Guru Jawa deh paler kambing guru aja. Oh aja kok paler kambing. Ya kayak itu bang, sudah lain daerah lain bahasa. Harap maklum pian. Jadi kita perlu tahu bahasa orang tuh perlu tahu. Perlu tahu kayak itu nah bahasa orang. Tujuannya supaya apa? Nyaman di benua orang beradaptasi. Kayak itu. Nya ada orang wadah kami hanya datang ke Jakarta. Kada mengerti bahasa Indonesia. Dudukan di Monas to. Ba-4 kasanya belima. Ini bujuran lah kisah nyata. Pak, Bu, jar orang Jakarta rujak aja. Bejauhan siden. Pak, Bu, rujak bejauh siden. Bahasa kita rujak tuh ya kayak ini nah, dirujak. Apa aja siden nak berujak kami hanya datang. Boga siden sampai nang ketiga Pak Bu rujak muyak siden. Jangan dirujak-rujak siden. Maaf Pak Bu rujak itu ya ini bendanya. Oh tuh pancok aja siden. Iya pancok ya rujak. Ingin tuh juga barangnya kayak Pak. Dan itulah sudah makanya paham-pahamlah bahasa orang kayak itu nah. Inggih kembali ke kisah tadi. Imam Syafi'i diupah sajamil anggur, sakampel anggur, bulik kawadah Imam Malik. Wahai guru, nina bukti teori ulun. Nang ulun sambat ini jadi kenyataan. Berkat ulun bausaha Allah memberi rajaki. Akhirnya ulun dapat 1 kampel anggur. Alhamdulillah je Imam Malik lamun ikam dapat. Berarti teori ikam bujur. Rezeki dijemput dengan cara berusaha. Tapi di dalam usaha tidak membelakangi siapa nang maulahakan rezeki. Paham aja sudah. Tapi je Imam Malik anggur tu kamana ikam menggunakan. Ulun beriakan guru kapian. Nah je Imam Malik. Ampun ku bujur pulang. Bediam aku di rumah kau nama tare. Sama pada bujur. Intinya namun dasar rajaki kita kada taka urang. Namun dasar rajaki orang kada pacang taka kita. Ini na penting na bubuhan pedagang-pedagang memahami nang kayak itu. Amunnya kada paham masalah tauhid bedagang, ya narang orang ngot muhan lihat orang betutukar ke subalah ta. Ini dagangan sama nih, dagangan seekong pancari kinan, seekong pancari kinan. Jual asam bawang macam-macam sama batatai 2. Sebelah nih payo banget. Becawis orang betutukar ke situ. Ngerti lah becawis. Becawis tuh bejurut antri orang betutukar. Ada seorang sama dagangan buka baimbai jamnya. Sama pada buka jam 6 kamarian. Seekong buka jam 6 kamarian. Nah seekong payo bener. Nah seekong ini kada tapi payo. Ungot mulai jam 6 sampai jam 9. Sabu puting bawang dede nanukar. Orang subalah takarik de bawang baka karong. Saurang dede lalu. Nah amun orang paham bahasa tauhid, rajaki inya tak banyak pada aku.
Itu orang paham. Coba mau nang kada paham, timbul tuh dalam hati macam-macam. Oh malah kawan dihigane. Ini bisa ada ilmu peletnya. Mulai dah suudon, sangka jahat timbul. Akhirnya gara-gara itu sangka jahat, dengki berkembang di dalam hati. Bisa menghalalkan segala cara. Kayak apa caranya kawan nih supaya dagangannya mati? Mau datang ke dukun, mau datang ke macam-macam, minta macam-macam pitua-pitua nang kada jadi manfaat, pitua-pitua nang sifatnya diharamkan. Nah, timbainya tahe. Tahe manusia tuh ada pituanya orang bahari. Bila mau dagangan tuh timbai orang tahi manusia, sedikit aja sacingit tahinya. Sacingit tuh artinya sahujung kuku nih dikit benar. Dipalit orang tahi manusia, blek palitakan orang di lapak tuh. Di lapak dagangan. Seumuran kada pacang payu lagi pian. Di mantra-mantrainya, Masya Allah mati jadi hantu bang, namang gawe itu. Asalnya dagangan orang ini rame, timbul redup, pajah, tek bangkrut. Itu gara-gara dengki itu. Makanya hati-hati, mun kada belajar tauhid pian, hati bisa diserang penyakit dengki. Mun kada paham nang kayak ini, gawian Allah, urusan Allah, pembagian dari Allah, mun kada mengerti bisa dengki bersarang. Bila dengki sudah bersarang, Nabi menyebut al-hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hotobah. Dengki memakan kepada kebaikan sebagaimana api memakan kayu bakar. Kayak apapun cangkalnya beribadat, bila di dalam hati ada dengki, habis dimakan oleh penyakit dengki. Wal'ayyadu billahi min dalik. Yakin japian, masalah rajaki itu sudah dijamin oleh sabarataan kita nih, sudah dijamin oleh Allah. Yakin aja, yakin biar. Makanya tuh nah, mau ada anak bibinian tuh orang hendak lah kasih ngawinakan. Jangan berpikir macam-macam. Lakinya nih bagawin napaleh, bagawin napaleh. Pian kada percayakah ucapan Allah? Iyyakunu fuqara ayughnihimullah min fadlih. Jikalau dia fakir, pasti disugihkan oleh Allah. Bawa kawin lakas sugih. Ulun hendak batakon, orang karancakan beisi rumah itu sebelum kawin apa sesudah kawin? Karancakannya sesudah. Lagi bujang mana ada tak akal hendak maulah rumah. Menukar tungkat sabilah depar lobek nukar ruko. Itu lagi bujang. Tapi bila sudah kawin, mulai tak pikir hendak nukar tongkat sabilah dua bilah, menukar tihang, menukar hatap, menukar seng, menukar papan. Ada tak akal sudah. Itu ketika sudah kawin. Yakin je pian. Mau pokoknya bermodal bismillah, yakin akan bila ada orang hendak langsung dikawinakan. Jangan bahadang kaina kaloko na ngalehai ngarannya orang wayahine nya bisa main hakim sorangan. Nah kaloko kayak itu nah kena menyasal pian, maka aib ni kada kawadi disimpan-simpan. Bila dasar bengkek ada tahu urusannya nya. Maulah kakanak to makin berkimpis saban hari berkimpis parot de mau makin sebulan mulai 2 bulan 3 bulan mulai kelihatan 4 bulan 5 bulan menggelumbung makin 9 bulan makin bebengkek. Ayo lawas maarit aibnya kada gagampangan lah kasih aja dah kawinakan ranai kada bahadang na macam-macam. Nah supaya lebih selamat. Rajaki itu sudah dijamin oleh Allah. Yakin ja rajaki bini ada, rajaki laki ada, tak ba anak pulang anak ada juga rajakinya seorang. Kada ada anak tuh membawa sial aja, kada ada anak membawa rajakinya masing-masing. Yakini aja nangka itu pian. Walhasil rajaki itu pasti sampai kepada kita, mau kita cari, mau kada dicari, rajaki itu tetap sampai. Nang kada becari siapa contohnya? Siti Maryam. Mamanya Nabi Isa. Itu adalah berusaha. Ada. Tapi sidin bila tagaretek hati, aku hendak makan lamongan. Lamongan tuh bahasa kami lalapan. Jangan kena kada mengerti. Timbul guru japian katuju apa lamongan je gurunya pas ditukarkan soto lamongan.
Maksud Lamongan tuh lalapan. Itu kami nyambat di Kalua Lamongan. Karena rata-rata nambah jual lalapan di Kalua orang Lamongan. Jadi kami nyambat Lamongan. Kalau di sini disambat Lamongan, nang dimaksud soto Lamongan. Lain kisahnya. Lain. Begeretek hati sini nak makan apa? Set turun dari langit. Sampai Nabi Zakaria bertakun, qala ya Maryamu anna laki hada. Maryam, datang di mana ini? Qalat huwa min indillah. Innallaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ini Allah yang memberi. Allah memberi hambanya tanpa dihitung-hitung. Allah nambah kehendak. Ini contoh manusia nang hidupnya kada bausaha tapi rezekinya datang saurang. Ada juga tipe manusia nih nang bausaha inya hanyar dapat rezeki, ada juga. Jadi walhasil mau bausaha mau kada tergantung keadaan kita masing-masing. Ada suah lapian tatamu tadung. Tadung ngerti tadung? Ular tuh bahasa kami tadung. Ular ngarannya. Tadung itu di wadah kami disambat tampukung. Ular tampukung. Ular tampukung itu warnanya hijau kalas. Lain hijau anom kayak ular pucuk, lain. Hijau kalas. Hijau tapi kalas. Maksudnya warnanya tuh tak anom. Ini kalau pian menyelidiki, ini tadung paling pangoler. Ini kelas ular paling pangoler. Tapi hebatnya ular tampukung itu hidupnya tawakal kepada Allah, kuat. Balilit haja badiam menjadi pohon rambutan. Guring gawiannya. Guring di pohon rambutan tuh. Tapi bila sudah inya bangun, parutnya pina keroncongan, lapar, dalam hatinya begaretek ulun lapar, tiba-tiba burung suwit, burung pipit beparang. Behinggap. Behinggapnya burung persis di hadapan muntungnya. Tinggal bengangaknya, tak bengangak, kap, tagungnya. Langsung dimakannya. Kenyang, guring pulangnya. Itu aja gawian tadung itu aja. Luar biasa gawiannya pian. Balilit, guring, bila inya lapar, burung nan datang menuntii. Itu hebatnya tuh. Set datang menuntii. Kita perhatikan tadung di dasar kayak itu kelakuannya. Jadi mun dikelaskan kepada orang tawakal, ini tadung tipe tawakalnya kuat benar wan Allah Ta'ala. Berdiam aja mangsa nang datang. Bahasa kita rajaki nang manyasah inya. Ular tampukong. Nah makanya ada ilmu hitam pian. Ilmu hitam nang menangkap tadung itu dilala diulah minyak. Karena minyaknya ini dipalitakannya ke orang. Dibacakannya mantra-mantra macam-macam. Macam-macam mantranya. Bila inya mamalitakan ke orang bian lihat TH. Amas wani macul, rekening wani maunjuk, duit habis-habisan diunjuk. Karena bila habis dah harta hanyar sadar ada ilmunya, cuma insya Allah mati jadi hantu bian. Bujur toh, pernah lah buan pian melihat tadungnya tuh lah. Langka, ini ular paling langka. Di Kalua pun jarang ada. Cuman ulun bahari suah melihat orang tuha memadahkan tuh ya orang tuha. Ular tampukong yang itu barangnya belilit di atas rambutan, berdiam aja biar. Pokoknya bila inya lapar, burung nama maraki muntungnya. Kan hebat nih. Apa ngarannya? Mangariaunya tuh harat bener. Di kariaunya modelnya mangsa datang memarakinya. Cuman kita pandirkan ke masalah rajaki, kita paham. Oh, ini berarti dasar rajaki inya. Walaupun inya kada becari, tapi ternyata Allah Ta'ala memarakakan rajaki itu lawan inya. Itu di situ kita paham pian. Nah jadi urusan rajaki ini pian jangan ambil pusing.
Selama kita hidup, yakin rezeki kita pasti ada. Jangan sampai kahandakan berezeki kita menghalalkan segala cara. Ampun maaf. Wayah ini banyak orang menghalalkan segala macam cara. Contoh. Tugas apa misalnya ini? Inya nih misalnya tugasnya mencarikan berita-berita hangat. Misal, karena misalnya bila dapat berita hangat ini, inya dapat untung berapa? Misal, sekalipun dalam mencari berita tuh melakukan politik adu domba. Ini banyak terjadi biar. Dan kada tanggung-tanggung, nang diadunya ulama. Ulama si A dengan ulama si B disandingkan videonya sehingga maulah media sosial jadi hangat. Rame jadi perbincangan di media sosial. Bahkan yang paling parahnya bisa memutarbalikkan fakta. Sehingga tatkala netizen melihat tampilan-tampilan itu di YouTube atau di Facebook dan lain-lain, netizen pasti berkomentar macam-macam. Dan di dalam kamus media sosial, netizen selalu benar. Kada pernah netizen itu salah. Pokoknya, misalnya guru si A disandingkan dengan guru si B, itu pasti ada yang melawankan macam-macam. Aku 4 guru si A aja, aku 4 guru si B aja. Mulai kayak bakalahian. Ini di akhir zaman nih Bian. Demi mencari macam-macam, kada peduli orang lain dihangkopakan. Ini di akhir zaman nih, kejadian nih. Ada gegampangan. Ampun maaf lah. Kita nih bukan napa-napa. Sedikit curhat bang. Curhat jar. Karena kita pribadi mengalami hal demikian. Bayangkan Pian, kalau Pian menongkrongi YouTube, Pian menongkrongi Facebook, itu pasti hanyar-hanyar ini kan berita-berita hangat yang muncul ulun disandingkan dengan abah guru sekumpul. Pendapat ulun disandingkan dengan pendapat abah guru. Anda memilih mana? Mau memilih guru apa memilih guru Yanur? Orang bungol sekalipun ditakuni itu pasti jawabannya nyata ya aku milih guru sekumpul. Bungulan aku milih ulun nang bungol ini. Ini akhirnya terjadi polemik macam-macam. Cuma kada apa-apalah, itulah romantika dakwah. Tapi orang kada tahu maksud ulun menyampaikan tuh apa. Orang kada tahu, orang tahunya timbul madu domba, selesai. Kada peduli. Padahal kita menyampaikan itu bukan mengatakan itu keyakinan kita, bukan. Kita hanya menyampaikan ini perbendaharaan ilmu, dintu aja. Apa nang diucapkan guru, kita percaya. Dan kita mengikuti. Tapi dalam hal itu tatkala ulun berceramah, ulun menyampaikan pendapat, semua pendapat ulun sampaikan. Pendapatnya guru termasuk disampaikan, pendapatnya yang lain pun disampaikan. Akhirnya netizen berkata macam-macam. Oh berarti ini. Akhirnya rame di media sosial. Nah ini politik adu domba namanya. Orang hendak mengadu domba tuan guru. Wallahu alam apa yang diniatkannya, menyanding-nyandingkan hal demikian. Nah oleh karenanya ulun pribadi sudah jauh-jauh hari mengatakan, dan ini tampul live streaming, siapapun yang melihat video-video ulun di YouTube, kalau ingin menyebarkan, ingin men-share, ingin menyebarluaskan, silahkan, tapi dalam keadaan bentuk yang sempurna, tidak boleh dipotong-potong. Apabila hendak memotong jua video ulun, wajib minta izin lawan ulun. Bila kada minta izin tanpa persetujuan ulun, nanti berurusan di akhirat. Bujuran. Kenapa ulun mengatakan demikian? Berarti pian kada sabar lah guru. Bukan kada sabar, ulun mengantisipasi supaya dudi-dudi tuan guru kita jangan diadu lagi. Ini mahir gawian, tatak, tatayakan lawan video guru lain. Dung bahangkop. Jadi pendapat seekong, oh kayak ini kah guru ngene? Oh kayak ini kah guru ngene? Bahai.
macam-macam. Akhirnya tuan guru disaungnya, bakalahian jadinya. Cukup ulun nang disaung orang. Cukup tuan guru lain jangan lagi. Kayak itu nah, jangan lagi lah. Jadi kalau hendak memotong wajib minta izin, hubungi nomor ulun, wajib minta izin lawan ulun. Kalau langsung menatap kada izin, ulun kada redho. Lebih baik kayak itu demi mengantisipasi, demi menjaga hal-hal yang kada diinginkan terjadi. Ini zaman fitnah pian. Zaman fitnah, media sosial berbicara apa pian jangan langsung percaya. In ja'akum fasikum binaba'in fatabayyanu. Jikalau orang membawa kabar, datang bawa kabar lawan kita, jangan langsung percaya. Tabayun dulu, diteliti dulu, jangan langsung ditaguk. Itu adalah yang memberitakan Raja Salman mati. Ada kada? Semalam ke siang tadi kah? Semalam diberitakan bahwa King Saudi Arabia Salman bin Abdul Aziz telah meninggal dunia. Mak gigir dah dengar Raja Salman mati. Sekalinya Raja Salman hidup, orang gering wara, padahal bukannya mati. Sekelas Raja Salman, wani orang maulah fitnah. Sekelas Raja Salman, kursinya aja 85 juta harganya. Kursi Gasan Sidin duduk. Belum lagi datang ke Indonesia, bawa pesawat pribadi, mobilnya tahan bom. Sekelas itu berpengaruhnya di dunia, wani orang memfitnah di media sosial. Apalagi kayak ulun dan cetek ngene. Makinnya hangkupakan orang aja sudah. Di satu sisi memang banyak manfaatnya, banyak hikmahnya. Satu sisi menguji kesabaran kita. Yang kedua, romantika dakwah memang kayak itu, harus mengalami gelombang, cobaan, ujian macam-macam. Yang ketiga, ada hikmah berikutnya, artinya jadi pembelajaran gasan kita berataan. Kalau hendak menyampaikan hal-hal yang banyak perbedaan pendapat, kada usah di tempat umum. Selesai. Kita sampaikan aja nama nang nyamannya. Nang ada perbedaan pendapat, kada usah gini sampaikan, biar masyarakat kada tahu. Yang penting kita aja tahu sorangan. Maram lagi tiwas. Apang bila menyampaikan ujar si A ke ini, ujar si B ke ini, hangku pakan nurang. Jadi baik kada usah disampaikan ranai. Nang mana-mana berbeda pendapat, nang pacang menimbulkan kontroversi, kada usah disampaikan. Kalaupun ada nambah takun kiblat pian kemana guru, pasti kita berkiblat orang Kalimantan kepada abah guru. Itu jelas kiblat kita. Kan ada kiblat nang lain. Tapi kalau sudah kejadian nang kayak ini, macam-macam mendustakan. Itu daripada benar pada kiblat-kiblat, hatinya mana apang. Siapa tahu isi hati orang? Nyawa ka Tuhan? Nang tahu isi hati orang, malaikat aja kada tahu. Nang tahu isi hati orang cuma Allah. Dan orang yang dikehendaki Allah mengetahui, dan Allah sendiri nang tahu. Orang kasyaf bisa tahu hati kita karena Allah mengizinkan. Ini tiba-tiba langsung menghukumi, hatinya tuh mana mungkin mahabbah lawan sidin, mana mungkin itu ini, gitu. Nang urusan hati tahu itu cuma diri dan Allah Subhanahu wa taala. Nahnu nahkumu bid-dhawahir wallahu yatawallas sarair. Kita hanya bisa menghukumi dohirnya manusia, tapi Allah yang lebih tahu apa isi hatinya. Nah, maka belajar kita, ayo masyarakat semuanya bijak dalam bermedia sosial. Lalaki bibini bijak berataan. Jangan coba-coba menyebar berita-berita yang bisa menimbulkan kontroversi dan provokasi. Ngertilah toh? Nangkat bahasa sasi-sasi ini ngertilah. Provokasi itu adu domba, maksudnya orangnya disebut provokator. Nih Pak Polisi ada hadir nih. Itu masuk undang-undang IT namanya. Kalau sudah menyebarkan lewat YouTube, lewat Facebook, itu dari kepolisian pasti mengatakan ini sudah melanggar undang-undang IT. Dan alhamdulillah kita mendapat tanggapan bagus dari kepolisian Republik Indonesia. Tatkala melihat video ulun diadu domba macam-macam dengan abah guru, itu polisi langsung angkat bicara. Guru, kami sudah berdiri di belakang pian. Teruskan dakwah pian. Teruskan pian sampaikan. Tidak apa-apa, ini gelombang dalam dakwah. Tapi kalau orang berani macam-macam lagi, kami kepolisian siap mengusut tuntas kasus ini. Alhamdulillah.
Jadi kalau berani-berani lagi adu domba, insya Allah yang dudi-dudi polisi langsung turun. Itu merasai kantut bawah biar. Ini penting juga, ini dakwahnya polisi menjaga ulama. Dakwahnya polisi menjagai ulama. Ulamanya di macam-macam, polisi angkat tangan. Angkat tangan aja, angkat senjata. Langsung berdiri membela hukum. Itu ini melanggar aturan kayak itu kan. Nah alhamdulillah, jadi paham-paham lah pian, bijaksana ya kayak itu ya Pak Polisi ya. Urusan media sosial harus bijaksana semuanya. Mau rakyatnya, mau umatnya, bijaklah dalam bermedia sosial. Jangan menyebarkan hal-hal yang kontroversi dan provokasi. Demikian pula tatkala kita mendapat berita, jangan langsung percaya dengan informasi tersebut. Wajib kita mencerna apa ini asal usulnya datang dari mana. Masalah menyampaikan pendapat itu boleh berbeda-beda karena otak manusia kada sama. Pian hendak maulah manusia tuh katujuan pian berataan mustahil. Supaya orang lain dia cinta lawan aku berataan mustahil. Sekelas Nabi Muhammad yang paling sempurna keadaannya dimusuhi banyak orang. Apa kekurangan Nabi kita? Kada ada, sempurna di atas sempurna Nabi kita Muhammad. Tapi lihat, banyak kada orang kada ketuju. Nyatanya komplotan Abu Jahal. Parak rumah lawan Nabi, hari-hari tatamu Nabi inya jadi kepala ahoy mahwalani Nabi. Menyambati Nabi, mencaci maki Nabi, maulah permusuhan kepada Nabi. Sesempurna Nabi Muhammad tetap ada nang kada ketuju. Apalagi dengan kita. Siapa kita? Kita orang awam, kita orang bungul, kita orang banyak kekurangan. Ada nang kada ketuju, wajar. Wajar, kada ada jadi masalah. Inilah romantika kehidupan. Romantika kehidupan memang kayak itu. Ada nang ketuju, ada nang kada. Ini sudah sunnatullah. Sunnatullah. Kalau hendak maulah manusia katuju lawan pian berataan perkara yang mustahil terjadi. Dan kebanyakan sifat manusia katuju menyalahkan orang lain. Lihat cerita Sayyiduna Luqman Hakim. Luqman Hakim dengan anaknya. Anaknya Luqman itu siapa namanya lah Allah? Saron namanya. Saron ngaran anaknya Luqman. Sayyiduna Luqman Hakim yang di dalam Al-Quran dimasukkan di dalam surah Luqman. Itu anak sidin pengaran Saron. Ketika berjalan berkuda, pakai keledai. Keledai itu kan tahalus pada kuda. Berjalan berkuda, pamulaan berbuat Luqman. Berbuat di atas kuda. Anaknya menarik di atas keledai, maaf. Anaknya menarik keledai. Lalu di hadapan manusia, lewat di hadapan manusia. Komentar manusia. Orang tuha kada bagel. Anak disuruh narek, dasar kada bagel. Lalu orang tuha. Orang tumum pintar, anak naikakan ke atas, awak nan tuha menarik. Bakal kalah lawan kakanak. Sakit da talingan dengarna. Komentar kada baik, inilah manusia. Jadinya anak mendengar mundinto bahe ulun naik pian turun pulang. Turun Luqman nama narik, anaknya berbuat di atas keledai. Lalu di hadapan manusia komen pulang. Dasar kakanak kada tahu dibasa. Kakanak kada tahu diadab, kuitan disuruh narik, awak berbuat dasar kada beradab sama sekali. Salah pulang. Naik sidin berdua. Abahnya naik di atas keledai, anaknya naik juga. Ketika naik lalu pulang di hadapan manusia, komen pulang, dasar manusia kada tahu dibasa. Binatang nah halus dibuati berdua. La ilaha illallah je manusia nih, komen macam-macam. Nah jasidin salah pulang kita, turunan dah kita berdua. Turunan berdua, keledai ditarik. Nah jurang, ada bisi tunggangan hakon berjalan. Besar kada bakal jurang. Simpulkan hapian kisah itu, simpulkan. Pahamannya apa? Kada ada nang bujurnya kita di mata manusia. Apalagi orang sudah dengki terdahulu lawan kita, biar bujur gawian kita tetap salah di mata mereka. Kayak apa aja pian? Baik kita di hadapan inya, soleh di hadapan inya, kada pernah mengganggu inya, tetap inya sarik lawan kita. Karena dalam hatinya memang sudah kada katuju. Mati hiji atau kina.
Tuh benar ya lagi pampihannya. Pokoknya insya Allah mati gak lebih hinak kayak itu nah. Alhasil ini Bang, kita menghadapi manusia, perlu kita menghadapi manusia dengan kedewasaan. Kalau menghadapi manusia dengan kekanak-kanakan, kita seumuran, kita lapah. Apalagi hidup memikirkan orang, kayak apa caranya jadi supaya orang lain nih tujuan lawan aku. Uyuh pian, uyuh. Manusia tuh macam-macam komennya, macam-macam komennya. Nah kayak ulun nih nah, kayak ini nah berdiri malam ini kayak ini. Ya ada aja nama ngomen kena. Bah jah berdiri diri nangin tok. Kada badap hadapan orang tua berdiri. Salah. Kayaknya ulun berduduk cara mah nang di belakang protes. Jangan ada bapak lala lu mau undang berduduk aja berumuran. Protes pulang. Sara besantok nih. Sara besantok, sara bermacam-macam sudah. Melihat orang bagamis ungu, ada aja nama protes. Ada nang ketujuh, ulun guru aja ketujuh melihat pian bagamis ungu tuh. Rasa-rasanya unik benar guru. Ada nama protes warna kijil aja. Ada juga nama protes. Walhasil amun mendengarakan pendapat manusia minik talinya. Mau pakai apa Bang? Mau komentar apa? Biar anjing menggonggong. Aku kada mau tahu. Taros saja kada peduli. Biar orang menyambat apakah terus akan ampun kita selama itu kada mengganggu orang lain, selama itu tidak melanggar aturan Allah, teruskan apa nang kita gawi. Nya macam-macam, kadang-kadang nih orang hanya bertobat lah, orang hanya bertobat. Kadang-kadang sambati orang tak bahari orang nih saraba mau. Bila ada orang nguncang dadu, sidin nomor 1 masang. Tak karena sidin jadi bandarnya, bandar dadu nih. Saraba mau dibawai kawan merampok, mau dibawai kawan menjeblay, mau saraba mau tak inya dapat hidayah, inya bertobat, macam-macam jatuh komen, macam-macam aja. Pas sidin memuruk tapeh, memuruk gamis, tulak ke masjid, huma aja, bau surga wahini leh aja. Mulai jatuh caci maki itu mulai datang tuh, bau surga aja. Jangan dihirani, biar nyambat aminakan mudahan aku ahli surga salajur kayak itu. Jangan dibalas. Anak mana hati masih panas tuh bisa balas tuh. Bau surga. Situ bau neraka. Oh, jangan bebalasan kayak itu. Santai aja, santai. Biasa lah orang menyambati. Kayaknya kita tulak ke masjid hari Jumat penyongsongnya, pencapatnya tulak. Ada aja tuh nama ngomen. Iya aja, lakas pada kaum datang lihat aja. Kisahnya aja nampunnya surga lagi wahine. Macam-macam komen pedas dari netizen. Orang-orang nang ketujuh jadi komentator, macam-macam aja. Sama orang main bola tuh lihat nang mengomentari lebih banyak daripada nang main. Aja muar banget aku melihat bola gitu, si Anu tuh kada mau nyipak pantadi pas kada mau masuk. Muar bener, aku aja ke aku nang kayak itu ku sipak nyata masuk udah. Nyaman ngomen turun ke lapangan ndak tahu. Enggak ada mehingal juga. Inilah manusia ini memang kayak itu pian sifatnya. Bujur kayak apapun kita pasti ada salahnya di mata manusia, pasti. Oleh karenanya apa? Pegang teguh prinsip. Yang penting Allah ridho, yang penting kita kada mengganggu lawan manusia. Selesai, jalankan ampun kita. Masalah kaina di hadapan Allah kayak apa? Itu urusan lain. Urusan kita di hadapan Allah masing-masing. Orang mau berkomentar apa terserah. Tapi bagi kita nang sadar pulanglah, nih kita nang sadar. Hendak mengomentari orang berpikir-pikir pian. Siapa aku? Pikirkan. Kalau aku umpat mengomentari sidin, aku nih siapa? Aku nih siapa? Itu pikirkan pian. Dipikirkan. Apakah ilmuku cukup untuk mengomentari sidin? Apakah keadaanku lebih baik daripada sidin? Itu kita pikirkan. Jangan sampai aib kita godnol mengomentari orang nang aibnya halus. Jangan sampai demikian. Jangan sampai nang kayak Jeroma Irama semut yang di seberang lautan jelas kelihatan, tapi gajah di pelupuk mata tiada kelihatan. Oh keterlaluan. Nah, Jeroma Irama. Ayo, ada kegembangan pian. Samut seberang laut melihat,
Halus aib orang lain dikuya ke situ kamari. Disambat ke situ kamari. Kuring seorang tabulalak kada sadar. Inilah kebanyakan manusia. Kebanyakan manusia kada sadar diri, nam penting umpat nyambati orang. Itu tuh manusia. Nah, kita jangan demikian lah. Kita jangan demikian. 11:30 waktu kalsel. Hah? Tarus kah? Bah, iya ada buan sampit nek. 11:30 waktu kalsel. Nah, waktu pian 10:30 mungkin lah. 10:11 anyar kawa aja jam 12 sambihan. Mbak di pasar juga dah napa? Pian nak makan apa aja ada itu. Pasar apa? Nah, hadirin sekalian rahimakumullah. Jadi walhasil kita kembalikan ke tema awal tadi, bahwa hidup di dunia ini wajib bapilih, nang halalnya haja, nang haramnya jangan digawi, tinggalkan nah haramnya, nang halalnya aja kita gawi, supaya kita nih hidup bisa selamat dunia sampai akhirat. Nang halalnya pian nang digawi, nang halalnya. Nah, hadirin sekalian rahimakumullah, menghadapi perkembangan zaman, menghadapi tahun baru nih kita nih tahun hanyar 2022, maka di antara pesan ulun selain daripada pesan yang di muka tadi, seiring bertambahnya tahun tentu berkuranglah usia kita. Semakin hari umur kita makin dikit, maka bersedialah kita gasan sanguan akhirat. Manabung untuk akhirat. Pikirakan mati, hidup kada salawasan. Bahkan di akhir zaman Nabi menyebutkan di antara ciri mendekati kiamat, dhahara mautul faja'ah. Nampak mati mendadak di akhir zaman. Banyak orang mati takajud. Di akhir zaman nih, banyak orang mati takajud. Malam tadi sehat jar, subuhnya mati. Hanya ram bejugit lawan artis malam tadi. Pas subuh bangai. Mati sidin. Bangai itu nang kayak iwak timbul di sungai itu bangai ngarannya. Langsung tajanggak sidin mati. Hanya ram malam tadi jar. Siapa tahu umur kada babau. Orang-orangnya nang dipadahkan Allah Ta'ala pacang mati. Orang-orangnya aja. Siapa contohnya? Nani 60 bulan Jumadil Akhir. Di dalam bulan ini kita ditinggalkan oleh seorang wali. Dulu jadi wali besar, yang kemudian memiliki murid besar. Siapa beliau? Al-Alimul Allamah Kiai Haji Muhammad Samman bin Haji Mulia Al-Banjari. Julaknya guru sekumpul. Guru Samman Mulia meninggalnya bulan Jumadil Akhir ini. Itu beliau diberitahu oleh Allah apabila meninggal. Sore Senin, abah guru sekumpul masuk ke dalam kamar guru Samman. Langsung berucap, besok jadi pulang enggak? Insya Allah. Jawaban guru Samman, insya Allah. Ini artinya nang betakun sudah tahu pada sidin pacang bulik esok, nang ditakuni pun sudah tahu juga. Makanya jawabannya, jadi enggak pulang besok? Jadi insya Allah jadi. Coba mungkin kita ditakuni, woi esok jadi ke bulik, kemana bulik? Pasti jawabannya kayak itu, karena mengerti kita. Tapi ini beliau sama pada mengerti. Insya Allah. Ada pesan enggak di guru sekumpul? Ada. Siapa yang memandikan? Kamu. Siapa yang memimpin jadi imam? Kamu. Siapa yang baca talqin? Kamu. Siapa yang baca tahlil? Terserah. Terus berwasiat guru Samman. Apakah ada lagi wasiat? Pian? Sudah habis. Lalu ditalkinkan zikir la ilaha illallah. Guru Samman bocap la ilaha illallah. Terakhir guru sekumpul dipinta oleh guru Samman untuk menjulurkan ilat sidin. Paham abah guru menjulurkan ilat? Dikucup oleh guru Samman. Wallahu a'lam, apa artinya ini? Apakah ini transfer ilmu atau kayak apa?
Wallahu a'lam. Ini orang wali jangan tahu lah. Selesai itu kada ada berucap satu huruf pun. Guru Seman beranai sampai malam hari ranai, kada ada berucap napa-napa. Subuh hari orang adzan, Guru Seman sudah mandi, bebarasih. Awak dibarasihi sidin. Bujur-bujur barasih. Memuruk tapih putih, baju putih, selendang putih, semuanya putih. Usolli fardhus subhi rak'ataini lillahi ta'ala. Allahu akbar. Baca Fatihah waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa li jami'il muslimin. Nangis Guru Seman. Hendak meninggal dunia masih sempat mendoakan orang Islam. Supaya dosanya orang Islam dipintakan ampun, diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Terus beliau membaca ayat ruku', i'tidal, sujud yang pertama di rakaat yang pertama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Meninggal dunia Guru Seman mulia pada sholat subuh hari Salasa. Meninggal dunia beliau. Sebelum itu beliau sudah tahu bahwa esok pacang meninggal. Ini orangnya yang diberitahu. Hari Selasa beliau meninggal dunia. Orangnya kada nan tahu. Orangnya biar. Orang-orangnya aja yang diberi Allah Ta'ala tahu. Amun kita ini kadang-kadang diberitahu menyambat kada kawa. Kayak itu nah. Ada gelagat hendak mati itu ada. Ada cuman menyambat wan anak buah ini kada kawa. Kadang-kadang kita menyambat anak buah kada paham. Nah, kayak itu nah. Oh, kakanakan jangan bulikan lagi lah. Berkumpulan sini aja. Hitungan paampihannya nah berkumpulan gini. Itu sudah berucap. Artinya kita nih paham pada anak mati. Tapi anak buah ada nama ngartinya. Timbul ada nama bulik ke Banjar. Hanya sampai Banjar abahmu mati jurang. Bebulik pulang kakak luar. Han, karena kada tahu. Amun orang sama pada paham itu luar biasa sudah. Ujar leh, ujar. Bila tangan nih jadi gusuk kada berbunyi lagi itu parak dah mati. Pian gusuk pang tangan pian tuh adalah bunyinya. Ulun dengar masih bunyinya nah. Berarti jauh jauhan mati nenek. Coba pian gusuk tangan pian. Ujar lah bilanya digusuk tuh kada ada lagi berbunyi parak dah mati jar. Ujar. Nah takut nih guru-guru kita nih tahu benar bubuhan dan tuha-tuha nih. Tahu benar nang kayak apa parut simpun. Tuh orang tuha tahu. Dijapai orang parut nih simpun deh japa parutan jar. Simpun jangan ditinggalkan lagi lah abahmu jar. Dilihati orang daun talinga pina lantur sudah. Kada lagi nang kayak orang hidup. Nah lantur sudah. Jangan lagi ditinggalkan abahmu lah jar. Orang dulu tahu masalah nang kayak itu. Ada pernah kita mendengar bamimpi awak kita bertemuan awak kita. Awak kita bertemuan awak kita. Berpisah, ujar. Bilanya itu terjadi 40 hari lagi pacang mati. Ujar. Jangan ditatak video nih, kena madah kan anu. Gigir pulang kena. Ujar, ngarannya ujar tuh bisa bujur bisa salah. Ujar, nah takut nih lah guru-guru Tuhan yang lebih tahu bubuhan sidin. Bila tatamu kayak itu jar 40 hari aja lagi jar. Insya Allah 40 hari. Nah cuma kita bersedia pokoknya kita nih pasti mati. Bersedia supaya mati itu nyaman. Kayak itu nah. Nah lamun pian kada hendak mati ulun beri amalan. Ini terakhir nah. Amalan supaya kita kada mati membaca laqad ja'akum sampai wa huwa rabbul arsyil azim. Membacanya maghrib sekali, subuh sekali. Apabila Allah mentakdirkan lidah kita maghrib tadi membaca laqad ja'akum sampai wa huwa rabbul arsyil azim, itu artinya samalaman malam ini kita kada pacang mati. Bila subuh kena lidah kita ditakdirkan baca laqad ja'akum, berarti pahamannya sasiangan itu kada pacang mati. Pokoknya bila baca laqad ja'akum berarti kada mati. Kayak itu kah? Insyaallah. Bujur ya leh. Amunnya rahatan sudah mati baca laqad ja'akum bangunan orang. Dijadi jurang baparak aku baik-baik bogah suruh mandi seorang baca laqad ja'akum tuh.
Ini bujuran padilatnya nang kayak itulah. Bujuran padilatnya nang kayak itu. Pokoknya bila membaca laqad ja'akum, selama orang itu ditakdirkan Allah membaca laqad ja'akum, berarti pahamannya inya belum waktunya mati. Kayak apa guru jar mau inya hendak mati? Gampang, skenarionya Allah matur. Bila inya hendak habis umur, diulah Tuhan kada tak baca. Pas garing, uyuh benar, dak awal lagi membaca. Atau kada ingat, diingat baca. Rajin baca terus. Ini pas kada ingat baca. Nang kayak kejadian di Kaltim semalam kan adalah namanya angka subuh tuh pacang mati. Ada bangun guring ambil kendaraan tulak. Bismillah sekalinya pas meninggal dunia adalah namanya angka. Ada. Tapi di antara mereka ada nang kada mati. Nah, mungkin sidin sawat baca laqad ja'akum sembahyang subuh. Mungkin. Nah nama habis umur berarti sidin kada baca laqad ja'akum. Mungkin gitu nah. Nah makanya nih amalkan. Ini ada dalam kitab pian. Makanya nih amalkan, ingatakan nah subuh esok baca laqad ja'akum. Sekali aja sampai wa rabbul arsyil azim insyaallah kada bacang mati. Nah, bacamat baca laqad ja'akum bacamat. Ya, Pak polisi baca laqad ja'akum. Nah semuanya baca laqad ja'akum subuh esok. Imbah sembahyang subuh baca laqad ja'akum sampai wa huwa rabbul arsyil azim. Jangan laqad ja'akum. Tetap mati. Sampai habis maksudnya laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illahu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Itu surah At-Taubah 2 ayat yang terakhir. 2 ayat terakhir surah At-Taubah. Coba dicari bacaannya itu. Amalakan bila subuh esok tak baca insyaallah siang esok kada pacang mati. Tapi bila pian kadang baca hati-hati. Nah inilah yang dapat ulun sampaikan dalam kesempatan pertemuan kita malam hari ini. Mudah-mudahan ada barokah dan manfaatnya. Bagi pian-pian yang ingin memiliki koleksi foto pribadi ulun, itu ada di muka, bisa berurusan dengan anak buah ulun. Foto itu duitnya digunakan untuk operasional majelis taklim kami yang ada di Keluar. Jadi pian membeli itu artinya membeli sambil beramal. Minta ridho, minta halal, mudah-mudahan majelis malam hari ini menjadi penyebab dosa-dosa kita diampuni Allah. Bersama abah kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, kaum muslimin muslimat, mudah-mudahan kita berataan qabul segala hajat dunia, hajat akhirat. Mudah-mudahan pedagang-pedagang di sini semuanya diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dagangannya laris manis, dapat rezeki yang halal. Kemudian mudah-mudahan kita berataan diselamatkan Allah dunia sampai akhirat. Begitu pula anak cucu kita Allah selamatkan dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Minta ridha, minta halal, minta maaf lan pian berataan. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.